guys, jadi ini habis mandi, kelar hujan ya. Aku mau makan yang makan anget-anget. Seperti biasanya makannya mie kuah ya guys. Masih panas guys. Dia lagi nonton video aku guys, aku udah subscribe dan pas subscribe ya, makan ya. Ternyata Salsa udah like subscribe YouTube aku. Oke guys, masih banyak loh guys. Sedang